ngaˬ hui hpu tanˇ teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui vaꞈ g'a dawˆ caˍ ve le. A nyi hk'awꞈ hk'e k'o teˇ cawehˬ ve ngaˇ meunˍ ngaˇ hinˉ g'a vuiˬ caˍ ve naˉ, teˇ cawehˬ ve ngaˇ meunˍ ngaˇ hinˉ hk'aˇ g'a vuiˬ caˍ ve, chi hk'awꞈ teˇ k'o oˇ hk'e taˇ te laˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve. A nyi hk'awꞈ hk'a leh Christmas pawehˇ te tuˬ awˬ pon vaꞈ ca teh a laˇ k'oˆ piˇ leh te lehꞈ laˇ ve law shu maˇ heˆ le. Nehˬ aˉ yaˇ nehˬ awˬ pa awˬ e k'awꞈ te lehꞈ laˇ hk'e te leh ngaˇ meunˍ ngaˇ hinˉ hk'e ca toˆ e ve, chi hk'awꞈ oˇ hk'e maˇ te mehˍ tehꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ taˍ-oˬ ve le. K'o chi hk'awꞈ teˇ pawˆ chi ngaˬ hui mawˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ piˇ ve kaꞈ maˇ te tehꞈ dawˇ a ve awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ awˬ htaiˇ miˬ pawˆ lo ga laˇ maˇ jaˇ leh, heuˆ maˇ peuˬ e leh awˬ hk'aw leh a loꞈ e loꞈ e hpehꞈ ve chi nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ le shu ha lehˬ a k'a piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ a k'a piˇ ve yaꞈ hk'aˇ, piˇ g'a piˇ paˍ leh g'a paˍ chi maˇ loˍ cawˇ a ve, g'a paˍ heuˆ paˍ chi maˇ loˍ cawˇ a ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ leh, a leˬ loꞈ e maˇ jaˇ laˇ ve le. Oˇ hk'e ca hpehꞈ taˍ ve chi pa taw chi hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi htaiˇ miˬ pawˆ lo hpu ve ga laˇ tuˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ loˍ ve laˇ k'o loˍ ve le. Aˉ boˆ teˇ hpaˍ, aˉ boˆ teˇ hpaˍ loˍ tuˬ yoˬ naˉ te sha ve k'o le veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ la ve pawˆ pawˆ ve teˇ hpaˍ teˇ k'o loˍ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ ve teˇ maˬ chi awˬ ceuˬ hk'awꞈ jehˇ a dawˇ haˍ ve pa taw, ngaˬ hui Christmas awˬ pon lehˬ loˍ maˇ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve laꞈ shawˍ piˇ ve, ponˬ laˬ ve pa maˇ awˬ te htaˇ k'o meh le teˇ chi teˇ hinˉ hinˉ ha teˇ g'aˇ maˇ lawꞈ a ve le. Maˇ awˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ tiˉ yoˬ naˉ, teˇ chi teˇ hk'aˆ cawˬ a ve pa taw ngaˬ hui awˬ hawˉ lo k'awꞈ te k'o awˬ hawˉ lo chi dawꞈ a ve chi nyiˇ hk'aˆ shehˆ hk'aˆ tiˉ hk'e te leh, awˬ naw ve yaˇ ehˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ laˬ laˇ k'o a ciˉ hkeh hehˉ naˍ dawˇ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e dawˇ ve pa taw ngaˬ hui naˆ oˇ lo te tuˬ shawˍ taˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ shu laˬ maˇ laˬ kaꞈ ngaˬ hui piˇ paˉ awˬ hk'aw leh ha lehˬ a k'a laꞈ shawˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma hk'aw a shu yawˇ dawˇ mawˬ leh a shu yawˇ ga piˇ g'a ve hk'e le ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ teˇ hpaˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ-o ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ ve maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ leh hk'a dehꞈ htuꞈ a laˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ a piˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. K'o k'o leuˉ leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui naˆ oˇ chi awˬ, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui a teˇ choˆ ve ရွှေပြည်မြန်မာသာသနာ kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ pawˆ leh k'awꞈ te aˉ leh a teˇ nawˬ a seˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ htaiˍ lo shawˍ laˇ ve awˇ chi ngaˇ yehˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve le. Awˇ chi ngaˇ yehˬ hk'e cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ shawˍ laˇ ve hk'e kaꞈ yawˇ hui kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ a ciˉ loˍ sheˍ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a leh k'awꞈ ga piˇ tuˬ kaꞈ loˍ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Neˇ maˇ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awꞈ ve lehˬ hk'a lehˬ tcuh caˇ maˇ g'a sheˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ chi hk'awꞈ teˇ chi teˇ hk'awꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve pa taw hk'a lehˬ g'a ga piˇ tuˬ ve kaꞈ loˍ sheˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ k'o hiˉ chi yehˬ hk'e shawˍ taˍ ve hiˉ chi teˇ oˇ maˇ biˇ naˉ, yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a piˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'o k'o gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui mehˇ hkaˆ piˇ tuˬ ve leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo piˇ k'ai ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon yehˬ k'a teˇ maˬ le kaꞈ dawˇ nyi a leh, ngaˬ maˇ cawˇ ve pa taw daꞈ a ve teˇ hpaˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ laˇ sheˍ. Christmas awˬ pon hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga tanˇ laˇ sheˍ. Oˇ kaˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ te aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la k'o kaꞈ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo kaꞈ Christmas awˬ nyi htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui te jaw muiˬ ve hk'e le yoˬ. Neˇ maˇ awˬ te ve teˇ pawˆ le le awˬ te hiˉ ngaˇ awˬ hawˉ awˬ shawˍ maˇ hpehꞈ-o ve a, ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve kaꞈ tehˆ te yoˬ naˉ. Hpeˆ shaˍ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˇ chi maiˬ ve mehˍ oˇ ve teˇ nyi le. Hpeˆ shaˍ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˇ chi maiˬ ve yaꞈ hk'aˇ gaˬ la ve chaw neˇ maˇ shiˍ ve hk'e, Christmas kaꞈ chi hk'e le k'ai tuˬ ve yoˬ. K'o choˬ paˉ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ tuˬ ve, oˇ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ tuˬ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ le ha lehˬ a k'a coˇ caˇ ve awˬ hk'aw yuˬ tawˆ leh te a le. Maˇ lawꞈ ve teˇ k'o ceˇ cawˬ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ nawˬ nehˬ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ceˇ cawˬ committee k'awꞈ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hto laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve Christmas awˬ lawn htaꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ, teˇ chi teˇ shiˉ ve yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Ceh e yaˇ miˇ awˬ moˍ laˇ. Ceh e yaˇ miˇ awˬ moˍ laˬ tuˬ ve shiˉ peuꞈ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ awˇ naˍ riˍ Liꞈ hpu henˇ ve cawˬ ve yoˬ ceˇ. Caˇ tuˬ gu tuˬ maˇ loˍ. Shaˍ ma ziˇ hpawˇ awˬ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ceh e yaˇ miˇ awˬ moˍ chi ve ceh e paˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve shiˉ peuꞈ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˇ naˍ riˍ yoˬ. Hk'e leh yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˉ peuꞈ nyiˇ nyi le ha pa 25 nyi shiˉ peuꞈ nyiˇ nyi ngaˬ hui uˉ laˬ taˇ leh shaˍ ma ziˇ hpawˇ raˇ ve yehˬ awˬ suhˉ taˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hpeˇ shaˍ piˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ pa taw shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve awˬ ta kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ti awˬ hk'aw leh tawꞈ anˉ teˇ vaꞈ tawꞈ anˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ngaˬ hui teˇ hkui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ suhˉ te-a k'oˆ ve awˬ paˇ lo hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo maˇ heˆ le. KLB vaˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Oˇ awˬ tawꞈ aˉ hk'aˆ lo yehˬ suhˉ taˆ ve cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ uˉ laˬ tanˇ leh saˍ ma ziˇ hpawˇ a ve yehˬ k'a hpehꞈ mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ hkawehˇ bon lawˬ ve cawˬ ve committee teˇ hpaˍ leh saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ceˇ hpawˇ lo leh yawˬ vaˇ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ k'ai tuˬ awˬ pon mawˬ tawˍ kaˇ g'aw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi awˬ hk'aw leh shiˉ peuˍ nyiˇ nyi 10 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hoꞈ hkaˇ lo chehˇ ve uˉ yawˇ e laˇ leh, uˉ yawˇ e laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ le. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi hoꞈ hkaˇ lo chehˇ ve uˉ yawˇ e laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˉ loꞈ hk'aˆ peˍ leh ngaˬ hui cehˇ e lo chehˇ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui venˇ suhˉ le, shiˉ loꞈ shehˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mawˬ tawˍ kaˇ nyiˇ hkeh k'ai tuˬ ve yoˬ. Saˍ ma na shiˉ bon vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ shehˍ nyi, shiˉ peuˍ shehˍ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ lo k'o, dawˬ dawˇ leˬ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Saˍ ma nuˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ ngaˇ nyi ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ lo leh shiˉ loꞈ shehˆ venˇ suhˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ, hoꞈ hkoˍ hk'aˆ lo chehˇ ve uˉ Iˉsaˍ saˍ ma February ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh nyi ma gu leh bon lawˬ k'oˍ peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ jiˇ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, lawˇ peuˬ LBC laˇ mvuh laˇ piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ oˇ ve 4 ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ hui ca hkawˇ e awˬ moˍ hkawˇ e k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ngaˬ htaꞈ nawˬ ve kanˉ te tcuh laˇ. Hk'a lo chehˇ leh hk'a lo k'ai cawˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Ha lehˬ maˇ k'oˆ, dawˇ ha gaˇ ha maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ chaˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve te peuˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ awˬ meꞈ uiˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma shiˍ hk'e htaꞈ shu daꞈ tuˬ ve, a meuˍ ha k'a peuˬ tuˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma shiˍ leh, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Nawˬ bon pa taw ha lehˬ ve g'a mawˬ tuˬ, mvuhˇ naw hoꞈ leh haˉ ve kaꞈ g'a te htawˇ, ngaˬ nyi ma awˬ g'a uiˍ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ g'a te tuˬ lawˬ ve, ngaˬ nyi ma shiˍ hk'e htaꞈ shu daꞈ tuˬ ve, ha k'a peuˬ ha k'a peuˬ tuˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma shiˍ leh, ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Yaꞈ liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 418, 418, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh jeˬ hpfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 16 te leh 18, 22 te leh 26, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 12 te leh 14 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ shaw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 38. Shu htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e piˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˬ tuˬ uiˍ ve htaꞈ k'awꞈ kawˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ nyiˉ keu hiˆ keu leh, nawˬ hui ve tanˇ poˆ hk'aw keu laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ kawˬ piˇ ve hk'e, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ kawˬ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ hkawˇ tehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Do, so, mi, do, do, mi, so, do, so, mi, so, do. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ awˬ bon daꞈ ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a peuˬ, zuhꞈ mvuhˇ naw leh k'a caˇ kuiˬ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jehˇ tcuh laˇ ve, kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ bon lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˍ k'awꞈ piˇ laˇ leh, hteˇ cawˇ yaˇ k'awꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Naˬ hoꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o leh ngaˬ geh chehˇ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ ve caˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ po htiˇ caˇ pawehˇ gu laˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ nawˬ hk'a biˇ keu laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve daꞈ ve, ngaˬ geh cawˬ taˍ leh ngaˬ teˇ chehˇ chehˇ, nawˬ ve yehˬ leh ngaˬ ve yehˬ yoˬ. Nawˬ ve yehˬ hk'aw ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve geh teˇ geh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'anˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma lonˉ ngaˬ hui ve mui kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ mui shuˍ vaˇ shuˍ awˬ bon naꞈ laˇ ve, ceˇ hu caˬ hu caˇ kuiˬ hk'oˆ uiˍ la daꞈ la maˇ la hpoˇ la ve awˬ bon piˇ laˇ ve, laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ kuiˬ laꞈ shaˉ maˇ teˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a hu g'a chehˇ ve, chaw naˬ chaw gawˬ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon hk'a lo ehˍ hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e dawˇ cheˆ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve hpu tanˇ, ha lehˬ ha k'a nyi ma le ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ ve bon kanˉ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui shiˉ k'awꞈ jeˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaw g'a taˍ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ leh loˍ kuiˬ awˬ ti lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hpawˇ k'o laꞈ kehˉ leuˉ leh tanˇ g'a loˍ g'a ve nyi ma le ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh htehꞈ lawˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ-a veuˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ ehˉ 7. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ ehˉ 7. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, ha k'aˉ puiˉ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw g'a hpehꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh hpawnˬ hpeuˆ tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ hkawˉ tuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ htawˇ g'a k'oˆ g'a yaw yaꞈ taˉ ve, g'a te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve bon hk'aw jaw lo ngaˬ hui laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ pawˍ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ ve, a shaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, kawˆ hkehˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve kawˆ maˇ uiˍ ve i ve maˇ shuˍ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ hk'a biˇ hk'a sheˆ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a taˉ peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ponˬ laˇ ve hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo zuhꞈ nawˇ la ve teˇ nyi ponˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve, teˇ nyi ponˬ teˇ nyi te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ponˬ laˬ taˉ ve leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ taˉ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ciˉ ciˉ naˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, tcuhˍ yehˇ naˬ ve, k'awꞈ hk'aw naˬ ve, nuˇ g'uiˬ sho ve aꞈ tanˬ leh, awˬ to haw naˬ chiˇ naˬ ve, naˬ ve gawˬ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ maˇ suh tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ k'awꞈ chehˇ sha tcuh laˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a hpehꞈ taˉ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw, maˇ g'a dawˇ leh maˇ g'a te tuˬ beˆ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui jaw cawˇ ve ceuˬ htaꞈ jaw taˉ peuˬ. Ngaˬ hui hpaw cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpaw taˉ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ chiˇ aꞈ g'a leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a te taˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ lonˉ chi awˬ hk'aw lo, yaˇ kawehꞈ lonˉ awˇ ngaˇ maˬ, oˇ suhˉ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, shinˉ nyi gaˬ k'o teˇ geh hpawnˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'e kanˉ te leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve hk'e yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te laˬ taˉ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aw pui hk'oˆ lo taˍ ve, teh taˍ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve chehˇ ve cawˬ ve leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a dehꞈ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ leh maˇ g'a chehˇ taˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ caˉ daꞈ tcuhˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ maˇ gaˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ a leh aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'e le, teˇ nyi pon teˇ nyi hk'a dehꞈ hpehꞈ laˬ kawˉ laˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'aˇ law law ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve pa taw, venˇ hk'aw lo chehˇ g'a leh, venˇ hk'aw lo yaˇ liꞈ henˇ g'a leh, venˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˇ g'a dawˬ g'a chehˇ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve, yehˬ k'a dawˇ sha ve, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, leuˉ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nyi g'a teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh yehˬ k'a htaꞈ gu kawˍ k'ai g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yehˬ hk'aw maˇ chehˇ. Te yaꞈ te hpiˇ ve awˬ lawn tehꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo suhˉ jehˬ laˇ ve, suhˉ taˆ laˇ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ yawˇ hui kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, yawˇ hui g'a pfuhˇ g'a hkanˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ ngeh k'ai ve k'awꞈ yawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ pa leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve htaꞈ taˍ leh kanˉ te chehˇ peuˬ ve hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ i leh uiˍ la chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a lawˬ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, liꞈ hpu henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a lehꞈ henˇ g'a jawˬ g'a leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ leh jawˬ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Teˇ g'aˇ le le geh nawˬ teˇ geh chehˇ leh, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ piˇ leh, ga piˇ te piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ, yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ, yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve pa taw, yawˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ taˍ k'a taˍ ve leh yaˇ hu duˬ ve kaꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve awˬ chawˇ awˬ paˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yawˇ hui teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh hkehˉ chaw g'a hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, yawˇ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ piˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ geh lo awˬ meh hteꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve paw nyi paw haˉ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ sheˍ maˆ yaꞈ nyi 18 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui chehˇ haˍ ve, yawˇ oˉ k'oˍ teˇ pawˆ dawˇ heuˆ taˉ jaw ve awˬ lawn htaꞈ te teˇ pawˆ pawˆ k'o, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve hk'e hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ meuˍ ve hk'e hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ ve yoˬ. 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ peuˬ. Cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, liꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi maˍ hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh uiˍ la ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ miˇ yaˇ paˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, yaˇ paˍ sheˍ maˆ geh nawˬ chehˇ laˇ sheˍ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ te piˇ maˇ g'a, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ te piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ awˬ pon haˍ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ paˍ sheˍ maˆ teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ hkui hpehꞈ puiˉ ve chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh, 18 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ te 19 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ shaˍ lonˉ caˇ lonˉ ve awˬ haiˬ paˍ hpehꞈ ve caˬ gaˇ sha teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh maˇ chehˇ taˍ leh awˬ baˬ lo kanˉ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, guiˇ toˇ te toˇ ve caˇ ve dawˬ ve awˬ lawn te leh shu yuˬ g'a leh yawˇ htaꞈ maꞈ yaˇ te tcuh piˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ te g'a te, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le 18 hk'awꞈ te awˉ hk'aˆ paˍ 18 te 35, maꞈ yaˇ maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˆ la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te chehˇ ve, nyiˉ te baˆ te ve pa taw g'a te ve teˇ hpaˍ hpaˍ ha leh a k'a te ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ paˍ caˬ gaˇ sha awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ te gaˇ leh te ve le naˍ, nyiˉ te piˇ pa taw g'a te leh naˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hawˉ lo, te naˇ g'a henˇ ve awˬ yanˇ te leh yawˇ ve awˬ hk'awꞈ peu-eˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nyiˇ hk'awꞈ ve shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve hawˉ lo, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ tehꞈ yawˇ awˬ pon lawˬ hkawˉ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaˇ miˇ Anna mawˇ 19 hk'awꞈ biˇ peuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a henˇ ve liꞈ chi htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ awˬ tuˬ maˇ k'oˆ, 19 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ to uiˍ la ve hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ biˇ la leh awˬ to kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, yaˇ miˇ Anna mawˇ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, 19 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Paw hkuˇ vaˬ heuˬ lo chehˇ ve yaˇ miˇ Anna lawˉ bon kaꞈ G'uiˬsha bon pa taw teˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ. Teˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh, uiˍ la daꞈ la leh, chaw hkawˇ nawˇ la leh shiˍ la chehˇ ve yoˬ. Haꞈ lo diˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo teˇ hk'awꞈ biˇ la taˉ peuˬ ve hk'e laˬ tuˬ ve nyiˇ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le teˇ haˉ le, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ leh, yaˇ miˇ Anna lawˉ bon ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon leh shiˍ la puiˉ la ve awˬ bon, loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ te k'ai chehˇ ve shaˍ ma hk'e hk'e htuˉ kaꞈ yawˇ paw nyi cawˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ suhˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ ve, suhˉ ve awˬ hkiˇ shawˍ leh suhˉ ve tiˆ ve tanˇ ve chiˇ aꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'aw nyi taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la peuˬ leh, yaꞈ nyi paw nyi cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ paw nyi cawˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve dawˇ nyi ve leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ kaꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ leuˉ leh maˇ la tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve nyi ma hpawˇ dawˇ sha ha lehˬ ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te k'ai g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ piˇ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo biˇ la leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw venˇ yaꞈ g'uˬ lo bon maˍ paˍ nyi laꞈ hkanˍ g'a k'ai ve, g'a k'awꞈ la ve, g'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ tuˬ leh yaꞈ nyi yawˇ paw nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh suhˉ ve vuiˬ leh tiˆ tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh awˬ to nyi ma chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, yawˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh yawˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ paˍ Jonathan kaꞈ yaꞈ nyi shehˆ hk'awꞈ biˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ biˇ la peuˬ, haꞈ lo diˬ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yuˬ to k'ai to puiˉ la peuˬ. Nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve hk'e, awˉ hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo uiˍ la daꞈ la shiˍ la biˇ, uiˍ la leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Jonathan awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e nyi mawˬ maˇ g'a ve, te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˉ nawˉ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ hkeh ma lawˉ leh dawˬ na htawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon aꞈ pa taw yawˇ hui oˇ kaˬ lo yehˬ teˇ yehˬ g'a te laˬ chehˇ ve teˇ taw lo gaˬ la peuˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ htawnˍ ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve maˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh, hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ peuˬ te peuˬ g'a ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve dawˇ sha ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ yeˬ k'ai tuˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ hkeh ma laˇ yawˇ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh piˇ leh yawˇ hui te chehˇ ve yehˬ awˬ suhˉ kaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ ce awˬ meh maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ, awˬ hkawˇ maˇ yaw tawˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui lawˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ leh, online hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha hpawˇ loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, nyi ma dawˇ sha ha lehˬ cawˬ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo a shu yawˇ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a biˇ pfuhˇ g'a taˆ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˆ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha laꞈ sheh chi htawˇ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, a naˬ htaꞈ shiˍ leh hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ la ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ leh, nyi ma hk'aw haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a leh chaw yaˇ htaꞈ ca peu chehˇ ve ca cuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ la ve, mawˇ la ve leh awˬ leh meuˇ k'o suh ve teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a pfuhˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ k'o, G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˇ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ suhˉ g'uiˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ maˇ k'oˆ, maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ taˍ leh maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ meuˇ meuˇ ngeh la tcuh laˇ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, te luˬ piˇ ve hk'a shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ ceˇ awˬ meh hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui beh taˍ faˉ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ bon ca chehˇ ve chiˇ aꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ caˇ piˇ maˇ g'a ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ, awˬ to nyi ma co-a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon geh te caˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui chaw mawˬ lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh-a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 229 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 229, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, hk'a dehꞈ peun taꞈ. Ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaˇ hpu hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a chehˇ g'a cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ve k'aw jaw lo g'a gaˬ la hpehꞈ ve, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha pa chi teˇ maˬ chi ngaˇ shiˉ cawˬ ve law k'oˆ ma le. Ngaˇ shiˉ cawˬ ve pa taw, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, shiˉ nyi shiˉ nyi gaˬ la k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui ca cawˇ law. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh cawˇ law. Lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ la ve, lehˬ, awˇ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, lehˬ, a suhˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui shaˍ ma lonˉ na lawˉ bon aꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a na taˍ peuˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Lehˬ, g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, lehˬ, shaˉ kaꞈ maˇ g'awˬ hehˉ ngaˬ nyi a ve le, nyi ma pfuhˇ jaˇ law, ha lehˬ jaˇ law. Lehˬ, hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh chiˇ aꞈ taˇ-oˬ k'oˆ gaˇ naˉ, caˬ suhˉ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˇ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'o k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ k'o, hk'e k'o, aˉ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui te yaˇ ve awˬ chiˇ aꞈ ve maˇ heˆ sheˍ laˇ. Cawˬ, G'uiˬsha cawˬ, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le k'o k'o, chiˇ aꞈ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ chiˇ aꞈ ve heuˆ gaˇ maˇ heˆ. Hk'e k'o, chiˇ aꞈ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi law k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te yaˇ le, aˬ htoꞈ ma taˉ le, aˬ htoꞈ ma yuˬ laˬ le, G'uiˬsha hk'aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ le k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui a shu hk'aˇ yawˇ shiˍ a le. G'uiˬsha chi yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve, chiˇ aꞈ tuˬ naˉ. Chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, peuˬ k'ai-oˬ law, yawˇ k'ai-oˬ law, maˇ cawˬ-oˬ law k'oˆ ve nyi ma hk'aw taˇ dawˇ ciˇ. Chiˇ aꞈ leh taˇ taˇ-oˬ ve teˇ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ cawˬ ve ceˇ. Cawˬ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ ve yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve, chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi kaˇ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ leh naˍ. Hk'e k'o chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ law, dawˇ law kuiˬ cawˬ law. Hk'e k'o awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ maˬ kanˉ teˇ maˬ maˬ te leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ te g'a-o leh maˇ coˇ caˇ gaˇ leh bawˬ leh, chiˇ aꞈ mehˍ k'oˆ ve teˇ lawn maˇ heˆ ceˇ. Awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu-a taˍ-oˬ mehˍ, ngaˬ kaꞈ nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ gu-a ve awˬ ceuˬ chi ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi teˇ naˇ chiˇ aꞈ ve dawˇ law kuiˬ awˬ nu teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ jaˇ. Chi pa taw awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui yuˬ laˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ hk'e, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ chehˇ ve chiˇ aꞈ ve chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ bon ga laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh k'aw aꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ ce le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha gu-a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ gu-a ve awˬ mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hk'e yoˬ, peu daꞈ jaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui co caˇ leh te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ထာဝရဘုရားရဲ့ အကြံအစည်တော် k'oˆ le, biˇ la g'a tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ ve ceˇ. K'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ taˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ 2000 hk'awꞈ te leh, yaꞈ nyi 2005 hk'awꞈ, ngaˇ hk'awꞈ ve tehˆ taˇ gaˬ laˇ-oˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ hpeꞈ te leh awˬ hk'e yehˬ miˉ a hpaw a laˇ mawˬ sheˍ ve awˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ taˍ. Chi pa taw dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh teˇ chiˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve maˇ sha-oˬ k'oˆ leh hk'anˇ chehˇ ve ce chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ aꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi chaw yaˇ chi a ma g'a te le k'oˆ k'o, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ g'a te ve ce. Teˇ ceuˬ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ k'ai maˇ g'a, maˇ te biˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu-a ve, ngaˬ hui dawˇ nyi-a ve awˬ ceuˬ chi k'o G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh uˉ peunˍ laˇ ve chehˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a leh k'awꞈ shiˍ leh, k'awꞈ haꞈ yuˬ k'awꞈ yonˍ ve geh teˇ geh g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, chiˇ aꞈ ve awˬ lawn ca k'awꞈ k'oˆ k'o maˇ jaˇ ve law le. Hk'e k'o, awˬ lawn laiˉ law aꞈ te leh ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ teh leh yuˬ laˬ ve htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ maˇ te biˇ g'a taˉ taˍ, coˇ caˇ leh te chehˇ-aw. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ leh chiˇ aꞈ k'ai cawˇ le. Awˬ lawn shehˆ lawn te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ htaiˍ maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ leh ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha gu-a ve leh ngaˬ hui gu-a ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo g'a chiˇ aꞈ ve mehˍ. G'a chiˇ aꞈ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le, awˬ hkuiˉ puiˍ chiˇ aꞈ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ awˬ maˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve cawˬ. Maˇ shuˉ daꞈ taˇ na. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh awˬ leh meuˇ hpawˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve kaꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ hui ศาสนศึกษา liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ ศาสนศึกษา bvuhꞈ k'o นิทาน k'oˆ ve a lawˉ g'a laˬ law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ shehˆ awˇ ngaˇ cawˇ cawˬ g'a laˬ ve, aˬ htoꞈ ma tiˇ tuˬ le oˇ awˬ saˍ koˍ teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn laˬ tuˬ ve le. Oˇ saˍ koˍ teˇ hk'aˇ awˬ lawn te leh awˬ hkuiˉ puiˍ chi a ciˉ ciˉ g'a peuˬ mawˬ leh g'a chiˇ aꞈ ve g'a te ve นิทาน. Peuˬ laˇ k'o oˇ ve นิทาน peuˬ laˇ k'o k'ai saˍ koˍ laˬ ve naˉ. Saˍ koˍ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le, aˬ htoꞈ ma nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ le, hpeuꞈ tawˆ hpehꞈ ve. Oˇ ve te peuˬ laˇ k'o awˬ leh meuˇ g'a k'awꞈ hoˆ shaˍ law นิทาน k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ ve ce, นิทาน chiˍ laˇ ve naˉ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, a hpehꞈ la hehˉ, a chi hk'e maˇ biˇ la g'a hehˉ, hkiˉ ve a laˇ. Chi hk'e le ve maˇ sha haˉ ve nyi ma hk'aw lo hk'a biˇ biˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui te maˇ g'a taˍ heˆ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ peuˬ g'a chiˇ aꞈ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ chiˇ aꞈ ve a pa taw leh awˬ k'oˉ ji kaꞈ awˬ leh meuˇ kaꞈ daꞈ e tuˬ ve law le. Shawˉ teˇ haˍ pa peuˬ a laˇ k'o nyiˇ chi hkawꞈ hk'aw ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ hk'awꞈ lo la laˇ k'o leh chiˇ aꞈ ve, awˬ lawn laiˉ law te leh liꞈ piˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ a leh awˬ hk'e, te maˇ biˇ taˍ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ hpehˇ leh k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ leh aˬ miˍ tuˉ a leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve maˇ laˇ. Chiˇ aꞈ ve, hk'e k'o ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shu te laˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha maˇ nyi mawˬ ve maˇ heˆ law. Awˬ lawn k'o, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ sheˍ ve ceh ceh k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ g'a laˬ piˇ lawˬ ve laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, awˬ k'awˉ ji te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ cawˬ yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn tiˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve law. Hk'e pa taw leh, naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ htawˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ma le. Yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ yawˇ bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ chehˇ ve, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ gu na piˇ ve le, dawˇ haˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ teˇ kaˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ma ma yawˇ hk'aˇ suh g'a yuˬ laˬ chehˇ law. Mehˆ meuˇ kaꞈ naˇ law. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ chaw chi teˇ g'uiˬ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ paˇ awˬ keu hk'aˆ teˇ g'aˇ ca nyi k'oˆ ma caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ ve nyiˇ htehꞈ nyiˇ ha htehꞈ hpfuhˇ-e vuiˬ caˍ piˇ k'oˆ ve laˇ Jawˇmawˇ. Maˇ heˆ, nawˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ caˍ piˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi le, htawnˍ ma g'a mawˬ leh k'o, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh pfuhˇ toˇ a law va, a yuˬ ve laˇ awˬ chi ve caˇ tuˬ, aˬ htoꞈ ma a lawˉ te le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, a shu liꞈ hpu co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ chiˇ mvuh ve, teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ kaˬ kaˬ gaˬ laˇ k'o hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve chaw kaˬ lo gaˬ laˇ k'o, haˉ pui shiˍ lehˬ G'uiˬsha te laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ heˆ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ te leh duˇ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tuˉ tanˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ liꞈ hpu co-e htaˇ k'o chi hk'e te ve. Chi pa taw yaˇ paˍ ehˉ geh lo cawˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ yuˬ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh yuˬ leh bon chiˇ mvuh peuˬ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ kaˬ ngaˇ hinˉ g'a, yaˇ ehˉ yaˇ miˇ ma pa sheˍ maˇ g'a caˍ piˇ k'o hk'e te, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ngaˇ hinˉ g'a caˍ piˇ k'o, maˇ heˆ law. Laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ caˍ piˇ a ve le, hk'a biˇ caˍ piˇ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˉ k'awꞈ leuˉ tawˆ la ve tehꞈ g'a shiˍ ve, chi ve laˬ ve mehˍ le. Pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha chi ngaˬ hui aꞈ laˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Htoꞈ ma te tuˬ le. Lehˬ, nawˬ shaˉ naˇ kanˉ te tuˬ ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ a yeunˇ laˇ ve k'o, shaˉ naˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ aꞈ poˆ saˍ teˇ maˬ tawehˆ tcuh laˇ chehˇ ve htaꞈ shu ve ce. Lehˬ, nawˬ chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ caˇ daꞈ leh yehˬ ce mvuh kanˉ te ve law k'o, oˇ ve aꞈ caˇ daꞈ leh G'uiˬsha nawˬ aꞈ yeunˇ a laˇ ve te k'oˆ ve, te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha gu a ve leh ngaˬ hui chaw yaˇ te k'ai ve chaw teˇ pawˆ pawˆ k'o laweh kaꞈ laweh tuˬ naˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh te a leh, G'uiˬsha hk'a chiˇ aꞈ leh gu a ve te a ve awˬ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nyi myaˆ chiˇ a hpeꞈ tawˆ la ve cawˬ ce. Daꞈ ve awˬ bon laˇ, maˇ heˆ leh nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ ve awˬ bon laˇ. Chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ kaˬ lo caˇ daꞈ leh te taˍ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ chehˇ le. Naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ lehˬ, chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ pa taw, chiˇ aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ dawˇ law a kaꞈ, G'uiˬsha gu a ve awˬ ceuˬ cawˬ mehˍ. K'awꞈ g'aw nyi a nyi leh 12 hk'awꞈ lawˉ cawˬ sheˍ law. Yaꞈ pa taw leh aˉ nyi teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha 2025 hk'awꞈ ve ha pa 11 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo te laˇ taˍ ve, ga laˇ taˍ ve, G'uiˬsha nyi dawˇ nyi leh gu laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ. Te taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, k'awꞈ g'aw a nyi le. Leuˉ a ve hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ, leuˉ a ve ngaˇ ehˉ ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw k'awꞈ hpawˇ hpawˇ a nyi, awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˉ cawˬ tawˆ la lawˬ k'oˆ ve chi, liꞈ hpu hk'aˇ a nyi k'o, lehˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi a hk'e le maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a hk'e le maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve chi hawˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ chiˇ aꞈ ce. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve, hk'e k'o, G'uiˬsha tiˉ k'o yawˇ kanˉ yawˇ te tuˬ naˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ nawˬ kanˉ nawˬ te k'oˆ leh nawˬ aꞈ pfuhˍ laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Aˉ chi ma ma ngaˬ te tcuh laˇ ve law, shoꞈ shaꞈ ve kaꞈ suh laˇ yoˬ k'o, lehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˇ paˇ le, online hk'aw lo nyi, အနှစ် 100 မနေရဘူး၊ အမှု 100 ကြုံရတယ် k'o, hpehꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ k'e, စားဝတ်နေရေး kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, pawˬ k'o hpu shi ca hk'aˇ awˬ hk'e hpu shi awˬ ca sha ve, yehˇ sha ve, yaꞈ hk'aˇ hpu shi ca haˍ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ ve, yaꞈ nyi chaw liˇ chaw hk'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon hk'a sha sha a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve maˇ hpehꞈ g'a. Lonˬ chawˬ mvuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca chehˇ ve, ponˬ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ oˇ paˉ hpawˇ lo 10 taˇ awˍ ve 12 taˇ awˍ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ te hk'aw lo k'ai g'a ve, nyiˇ hk'awꞈ te leh chaw paˉ hpawˇ lo k'awꞈ la ve 12 taˇ awˍ ve yaˇ teˇ k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve ca sha k'o maˇ hpehꞈ. A ma pa taw leh oˇ ve a pa taw yoˬ. ပညာရေး awˬ lawn htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve yaꞈ nyi a naˍ laiˉ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve, အမှု 100 k'oˆ ve chi aꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ sha taˍ awˬ lawn mehˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve le. မလွယ်ဘူးပဲ k'oˆ leh awˬ lawn hk'aw lo nyi kaꞈ to ehˉ teˇ hpaˍ suh leh k'oˆ taˍ ve le. Haˍ ve cawˬ, sha ve cawˬ ve hk'e le haˍ ve kaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve pa taw chaw yaˇ ceh maˇ hkanˍ g'a-oˬ naˉ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teh maˍ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma naˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpoˇ tcuh laˇ ve Yawˇbaˆ hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo peꞈ hkuˇ-e lawˬ lawˬ tawˆ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, ခံစားချက် teˇ hpaˍ, chi ve tiˇ toˆ peuˬ aˉ k'o, hk'awꞈ nawˉ tiˇ toˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha gu-a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a taˍ-e a e laˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ cawˬ dawˇ haˍ ve k'oˆ ve maˇ poˬ. Shawˉ pawˍ awˬ bon taˇ dawˇ haˍ k'oˆ kaꞈ, shawˉ pawˍ mehˆ peꞈ-a laˇ k'o nawˇ la k'o-e, dawˇ haˍ ve chi pfuhˇ-a ve deˇ deˇ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve lawˬ. Le chi pa taw leh nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ chehˇ le. Yehˬ k'a awˬ pon nawˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Yaˇ duˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ maˇ na ve pa taw nawˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Hpu shi ca haꞈ jaˇ ve pa taw leh yehˇ pfuhˇ kaꞈ ca haꞈ jaˇ ve te leh nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ nawˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh shawˉ teˇ haꞈ pa awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ awˬ pon nawˬ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ chehˇ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo စိုးရိမ်သောက k'oˆ ve ce, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve ce. Dawˇ haˍ ve, yuˬ baˬ maˇ g'a naˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la piˇ lawˬ le k'o k'o, le Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ g'aw gaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ na gaˇ-oˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh gaˇ-oˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ maˇ sha ve teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ga laˇ mehˍ. Ga laˇ. Lehˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ beˇ maˍ laˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ chiˇ k'ai teˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve 3 ka naˇ 5 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ nawˇ. Hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha ga laˇ k'o, awˬ lawn k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ yehˬ k'a, Aˍbraˍhanˍ Saˍraˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ shiˉ awˬ kaˇ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ ve, lehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh haꞈ leh kaꞈ maˇ bvuhˆ sheˍ law. Nawˬ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ ngaˬ tuˉ taˇ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu ve, chi Aˍbraˍhanˍ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui chehˇ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ hpehꞈ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi, Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, yaˇ maˇ cawˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ-a taˍ ve awˬ e Haˍnaˆ, oˇ yaˇ gaˬ leh G'uiˬsha chi yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve g'oˇ peˬ yaˇ luˬ-a cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ htaꞈ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve chiˇ aꞈ ve taˇ heꞈ ce. Ngaˬ hui nyi k'o maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ awˬ g'a suh tuˬ ve law. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e g'a teꞈ leh teˇ co-e ma k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh ve g'a haꞈ yuˬ tuˬ law awˬ bon. Chi hk'e te leh ngaˬ hui shawˍ nyi puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi hk'e mehˆ law. Leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hawˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha hui gaˇ ve lawˬ. Teˇ chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ chiˇ aꞈ ve bon lawˬ leh chiˇ aꞈ jaw ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hpehꞈ la ve awˬ lawn laiˉ law teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ pfuhˇ taˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ ca teꞈ la puiˉ a law k'oˆ gaˇ ve le. Bon hk'aˇ teˇ hpaˍ te leh saˍ laꞈ lonˉ te leh saˍ laꞈ ma lonˉ te leh chi hk'e ve g'a hpuˇ ve chi k'o, chaw yaˇ law awˬ suhˍ shaˍ puiˉ a ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le, sheh taˇ g'aw k'ai taˍ le ve tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7, G'uiˬsha nawˬ awˬ pon dawˇ nyi ve pa taw, nawˬ hui dawˇ haˍ, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ce le. Chi teˇ a pa suhˉ htaˇ le, a pa suhˉ hkawꞈ nyi ve yanˇ htaˇ ngaˬ hui naˍ uˉ lo caˬ suhˉ caˇ ve k'o, saˍ laꞈ Peˍtruˆ phone dawˆ peuˬ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le, dawˇ maˇ tawˆ te yoˬ. Laiˉ hpaw cuˇ caˇ nyi ve, chiˇ aꞈ nyi ve, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le, shaˍ maˇ ngeh le, nawˬ kaꞈ k'ai maˇ g'a, kaꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. Maˇ k'ai-oˬ. Shawˉ pawˍ k'ai ngeuˇ ngeuˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hk'a gaˬ dawˇ cheˆ maˇ g'a sheˍ. Yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ k'ai-oˬ mehˍ k'o, shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, a pa suhˉ hkawꞈ nyi saˍ laꞈ Peˍtruˆ chehˇ kuiˬ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ naˍ uˉ lo k'ai hpehꞈ ve law. Chiˇ aꞈ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo haiˉ jehˇ ciˇ leh k'ai ve le. Ngaˬ awˬ to shaˍ maˇ ngeh le, shiˉ loꞈ shehˆ yaˇ miˇ awˇ g'aˇ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ lo bon chiˇ mvuh kuiˬ lo k'ai taˉ ve. Chiˇ aꞈ leh k'ai ve teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, a pa suhˉ hkawꞈ nyi te leh suhˍ nyi te aˉ leh awˬ hk'e caˬ suhˉ caˇ ve le, awˬ kaˬ lo suhˍ nyi te aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, meuˇ paˍ lehˬ hpawˇ lo te leh k'awꞈ la ve le. Sehˍ kehˍ teˇ chi hk'e hk'e k'ai cawˬ hehˉ le, shiˍ k'oˍ la ve leh, ngaˬ hui g'a ga taˆ k'oˍ la ve teˇ hpaˍ, shu chi ma ma ciˇ aꞈ ve teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ciˇ aꞈ ve teˇ hkeh chi awˬ ma te le k'oˆ k'o, sehˍ kehˍ pfuhˇ dawˆ ve k'oˆ ma, henˇ jaˇ law mehˍ le teˇ pawˆ. Chi suhˉ neˇ ceh dawˇ nyi k'o, oˇ, ngaˬ lehˬ teˇ pawˆ lehˬ hkui sheh hteh awˬ lawn ceh tiˉ chi suhˉ dawˇ nyi a taˇ ve naˇ. Hk'e k'o shu chi ma ma ciˇ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Aoˬ, na shiˉ bon nawˬ a ta te le sehˍ kehˍ pfuhˇ ve le. Chi hk'e te leh awˬ hk'e sehˍ kehˍ pfuhˇ dawˆ laˇ ve teˇ hkui chi awˬ pawˆ tu la nyi naˇ, hkui sheh ce laꞈ sha paˇ chi hkui sheh hkui tcuhˉ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ law. Hk'e k'o, mehˆ hpfuhˇ cawˬ paˇ haˉ pui shiˍ dawˆ laˇ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ chi kaꞈ tuˉ e k'ai ve. Hk'e k'o laꞈ sheh chi ve chi, laꞈ tsuhˇ chi ve kaꞈ, geuˆ geuˆ te k'o, haˉ pui shiˍ dawˆ laˇ ve, laꞈ naw chehˇ kaꞈ maˇ te puiˉ-oˬ law. Hk'e k'o hkui sheh laꞈ sha paˇ ve laꞈ sheh hkui tcuhˉ kuiˬ kaꞈ leh maˇ te puiˉ-oˬ law. Lehˬ hkawꞈ nyi k'awꞈ la ve, suhˍ nyi teˇ nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi nawˬ hui kaꞈ awˬ k'ai a k'oˆ piˇ ve chi awˬ maˇ tu gaˬ-oˬ law. Lehˬ hiˉ nyi teˇ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi po htawˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ, hkui sheh kaꞈ g'aw sheh g'aw sheh te na shiˉ bon nawˬ. Shawˉ pawˍ k'awˇ nyi teˇ nyi k'o awˬ k'aw jaw g'a yuˬ tuˬ ve law vaˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ a piˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e te dawˇ nyi chehˇ ve, maˇ hpehꞈ-oˬ law, hkui sheh lonˉ kaꞈ shaˍ te shaˍ poꞈ taˆ k'ai law. Chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ, shawˉ pawˍ k'o k'awˇ nyi k'o, a shiˍ shiˍ g'a yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve, bon lawˬ a nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ nyi kaꞈ maˇ te le, mehˆ hpfuhˇ a te leh laꞈ sheh te leh mvuhˇ hkui tcuhˉ kuiˬ na ve teˇ g'uiˬ chi g'awˬ sheh g'awˬ sheh te leh k'ai maˇ gaˬ. Maˇ hpehꞈ taˍ, shawˉ pawˍ k'awˇ nyi lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ bon yehˬ lo lehˬ, k'aw jaw oˇ awˬ go hk'ehꞈ leh taˇ maˇ gaˬ taˍ, dawˇ a taˇ ve. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ peuˬ, hui hkaˇ lo chehˇ ve ngaˬ viˉ paˍ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve, ngaˬ sehˍ kehˍ pfuhˇ dawˆ laˇ ve k'oˆ ma, hkui sheh maˇ chiˇ gaˬ-oˬ law, k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Shawˉ pawˍ k'o k'awˇ nyi k'o nyi shiˉ teˇ shiˉ bon k'aw jaw g'a yuˬ cawˇ ve le, awˬ bon tiˇ le ngaˬ a ciˉ bon lawˬ a k'oˆ piˇ ve. Yawˇ kaꞈ bon lawˬ laˇ ve le, ngaˬ pa teˇ k'oˆ maˇ lawˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ lawˬ laˇ ve. Oˇ teˇ haˉ cawˬ, g'uˇ suhˍ teˇ haˉ hiˉ nyi teˇ nyi chaw awˬ po htoˇ cheꞈ naˍ ve k'oˆ ve, maˇ zuhꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve shiˉ nyi ve awˬ yanˇ teˇ haˉ maˬ kaꞈ gawˇ leh zuhꞈ mehˍ leh, ha pa suhˉ k'awˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve tu la ve awˬ yanˇ gaˬ leh, maˇ nawˇ-oˬ, mvuhˇ shawˉ ngaˇ naꞈ liꞈ pawˆ tu la ve, sehˍ kehˍ htiꞈ nawˬ leh Sunday school maˍ la ve yaˇ nehˬ peuˬ haˉ k'o hk'e shiˉ loꞈ shehˇ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo g'a ga piˇ taˍ ve, peuˬ haˉ k'o hk'e yaꞈ nyi hk'e le ve bon k'aw jaw a suhˍ shehˍ k'awꞈ yuˬ k'ai ve, peuˬ haˉ leh hk'e suhˍ iˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ gaˬ la tehꞈ, po htoˇ yaꞈ nyi teˇ nyi meh ngaˬ awˬ to meh aˉ nyi haˉ k'o g'awˬ sheh g'awˬ sheh te chehˇ ve hkui sheh meh, a shu k'aˇ yawˇ kaꞈ aˉ ngaˬ meh a heˆ ve yaꞈ nyi le, aˉ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ naˇ, aˬ htoꞈ a te le le chiˇ aꞈ ve k'oˆ cawˬ ve. A shu yawˇ awˬ to teˇ pawˆ pawˆ k'o chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ chi maˇ biˇ. Maˇ biˇ teˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o, naˍ la gawˬ la k'o, bon lawˬ ve chi awˬ maˇ tcuhˉ ve hk'e le k'ai puiˉ a k'oˆ gaˇ naˇ, oˇ teˇ g'aˇ chi bon lawˬ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha na yuˬ leh, shiˉ nyi teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ te peuˬ leh, oˇ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ gaˬ htaˇ leh nawˇ la ve k'o, Hoˉ, ngaˬ hkui sheh chi k'ai te leh yaꞈ nyi, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le meh ngaˬ meh hkui sheh g'awˬ sheh kaꞈ k'ai k'oˆ ma, a shu yawˇ k'ai yawˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, hpehꞈ la ve awˬ lawn laiˉ law chi awˬ hk'e choˇ caˇ leh te a nyi ve, chiˇ aꞈ nyi ve, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ geh teˇ geh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui ve yaˇ law duˬ law awˬ lawn teˇ hpaˍ geh teˇ geh, hpu shi mawˇ jeˬ geh teˇ geh, yaꞈ nyi hpehꞈ la ve awˬ lawn laiˉ law chi ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ taˍ awˬ hk'oˆ hk'e te awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi bon lawˬ leh ponˬ maˇ g'a taˍ. A shu hk'e co caˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ lehˉ pawˆ teˇ k'o chi hk'e meh naˇ, teˇ pawˆ pawˆ chi hk'e le ve awˬ vuiˬ g'a hpuˇ la htaˇ, ngaˬ hui naˬ chehˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ bon lawˬ a nyi ve maˇ na-e k'oˆ ve a naˬ chi, oˇ teˇ g'aˇ chi bon lawˬ peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ shaˉ baˬ hk'e te leh, hpeˇ liˇ tehˆ liˇ te leh kanˉ te k'ai g'a ve chaw anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ meh. Nyi ma uiˍ kaꞈ chi kaꞈ maˇ cawˬ k'o gaˇ naˉ. Pa taw leh shu bon lawˬ laˇ mehˍ, shu teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ bon te laˇ mehˍ k'oˆ k'o, Kaˇlaˇ hpu k'o welcome k'oˆ ve le. Haꞈ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ laˇ mehˍ shaˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ shaˍ laꞈ ma-oˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te laˇ mehˍ shaˍ laꞈ ma-oˬ, haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ chi, yaꞈ nyi neˉ g'a pfuhˇ taˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha dawˇ nyi leh gu laˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gaˬ chehˇ lawˬ k'oˆ ve chi, shaˉ hkiˆ kaˍ ve geh teˇ geh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ceh tiˉ chiˇ aꞈ k'o chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ g'a nawˬ geh teˇ geh g'a ga chiˇ aꞈ laˇ leh, chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ hkawˇ ve G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ la ve a hpeꞈ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa tawˆ ceuˬ tiˉ hpehꞈ piˇ law ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ le hk'a htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh chiˇ aꞈ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ceˇ le. Hk'aˬ ma g'a piˇ laˇ tuˬ le. Chi teˇ pawˆ chi hk'e te-a k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh-a ceˇ hk'aˬ ma g'a taˇ laˇ tuˬ le. Yaˇ miˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh-a ceˇ hk'aˬ ma g'a taˇ laˇ tuˬ le. Hk'awꞈ nawˉ lo Yeˍsuˆ te ve ceˇ hk'aˬ ma g'a chiˇ aꞈ g'a maˇ taˇ laˇ tuˬ le. Aˬ laˬ Christmas Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn te ceˇ hk'aˬ ma g'a taˇ laˇ tuˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nawˬ ve aˬ maˇ, ngaˬ hui ve aˬ maˇ G'uiˬsha maˇ heuˆ le. G'uiˬsha maˇ heuˆ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le. G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve teˇ teˇ leuˬ yuˬ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ taˇ yuˬ laˬ ve nyi, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ yuˬ laˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ aˬ leuˆ yuˬ piˇ ve hk'e, Kaˍiˉnaˆ teˇ pawˆ teˇ awˬ nyi paˍ tiˇ pehˍ sheˍ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw yawˇ a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ heuˆ awˬ lawn mehˍ. Chi pa taw nawˬ hk'a cawˬ ve tanˇ ve k'oˆ ve, nawˬ hk'a cawˬ ve te ve k'oˆ ve chaw awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'o naˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nawˬ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh a yehˬ tawehˇ hk'aˬ ma le k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ heˍ aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˍsehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ ve yaˇ paˍ chi ma ma cawˬ law suhˍ g'aˇ g'aˇ cawˬ sheˍ le. Eˇlaˍbaˆ laˇ maˇ heˆ, Aˍbiˇnaˍdaˆ laˇ maˇ heˆ, Shaˍmaˍlaˆ maˇ heˆ, chi teˇ g'aˇ awˬ hkiˇ awˬ na daꞈ ve ngaˬ maˇ nyi le. G'uiˬsha chi awˬ yawˇ nyi ve nyi ma shiˍ nyi pa taw, oˇ yawˬ ehˉ hawˉ sheˍ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Daˍviˆ ehˉ haˉ ca kuˬ laˇ yawˇ maˇ tuˬ laˬ ceh ceh, tuˉ tanˇ ve kanˉ maˇ te k'oˆ le Saˍmo-eˍlaˆ laˇ. Gaˬ la leh awˬ hk'e naˍ manˇ pfuhˍ piˇ leh awˬ viˉ paˍ awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve, chi ma ma a yehˬ tawehˇ chi ma ma G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ law mehˍ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, nyi ma hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma a loˍ cawˇ ehˉ le. Chiˇ aꞈ. Chaw kaˬ lo yuˬ laˬ tuˬ ve aꞈ kehˉ oˇ aˉ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh chiˇ aꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ tuˬ le. Le, tanˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chiˇ aꞈ leh tanˇ k'o, taˇ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi-oˬ. Le, taˇ k'awꞈ dawˇ nyi-oˬ. A suh teˇ shiˉ teˇ hk'awꞈ le hpehꞈ chehˇ ve naˉ, cawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, chiˇ mvuh la ve chaw teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ chaw hk'aw gaˬ leh k'o, miˉ chaw hk'aˬ teˇ shiˍ daꞈ le, uˉ tcuhˍ hk'aˬ teˇ shiˍ daꞈ le, hpu kuˉ piˇ hk'aˬ teˇ shiˍ daꞈ le, nyi peuˬ laˇ k'o hk'e hiˉ daꞈ laˇ ve, ngaˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a yawˇ tiˉ piˇ ve k'oˆ ve laˇ. Tanˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tanˇ tuˬ yuˬ laˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ co caˇ leh te yuˬ laˬ ve k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ gaˇ naˉ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le. Awˬ hk'aw hpawˇ nyi ma shiˍ kehˬ lehˬ cawˬ ve, mehˇchawˇma nyiˇ g'aˇ taˇ ve nyiˇ pehꞈ a heuˆ gaˇ ve law vaˬ. Teˇ ca pa taw leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma ngaˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ gaˇ ve le. Ngaˬ hui te gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ k'o, oˇ ve dawˇ pawˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'ai te leh g'a chiˇ aꞈ tuˬ law k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, Suˇriˆ maˍ poˍ lonˉ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi Hkeˍtuꞈ a naˍ keuˉ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ. Maˍ bawˆ kuiˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˬ. Oˇ jaˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ ceˬ ma ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ve yawˇ ve Hkeˍtuꞈ a naˍ chi mehˇ piˇ lawˬ tuˬ ve, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma iˉ kaˆ ca hehˉ a k'o leh na-e tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ geh k'ai, oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu piˇ leh, oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'e Yawˇdanˍ g'uiˬ ma Eˇliˇshehˇ teˇ caˉ te leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma lo iˉ kaˆ suhˍ paw hehˉ leh, Hkeˍtuꞈ a naˍ keuˉ ve jawˇmawˇ maˍ poˍ lonˉ nyi ma le vaˇ meuˍ hk'e le hpuˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ k'o, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha awˬ ha hpu htaiˍ laˇ lawˇ laˇ k'o, yawˇ beˆ maˍ laˇ k'o, chaw teˇ kaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, oˇ hk'aˬ hpu k'ai oˇ k'ai k'oˆ leh, oˇ awˬ ti a ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo cawˬ law k'o, oˇ kaˬ lo g'a te-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ ceuˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ mehˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ chehˇ le. Le, nyi ma uiˍ ve nyi mvuh ve, nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh te ve teˇ ceuˬ teˇ awˬ maˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ chehˇ le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yuˬ laˬ chehˇ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi leh heuˆ gaˇ ve taˇ tuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ lawˬ k'oˆ ve chi. Pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve tanˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tanˇ tuˬ aꞈ ceh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve law mehˍ. Shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 26 awˬ hk'aw lo chi hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve aꞈ awˬ ha hpu ga laˇ ce. Le, Pawˇluꞈ k'o, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le aꞈ te g'a ve, a te le G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, awˬ ha hpu ga laˇ ve pa taw leh te g'a tuˬ ve naˇ. K'o, Teˇ Hteˍsaˍlawˇniˆ ka naˆ ve 5 ka naˆ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh gaˇ jaˇ. Maˇ chiˇ mvuh g'a lawˬ lawˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˍ a ve, ca k'aˇ ve, ca hoˆ tiꞈ a ve, maˇ hpeuꞈ tawˆ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ leh tanˇ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ tawˆ maˇ g'a kaꞈ hpehꞈ puiˉ lawˬ ve pa taw, chaw yaˇ shiˍ tuˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha shiˍ tuˬ aꞈ yeˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ nyi k'oˆ ve co teˇ ka naˆ ve 1 ka naˆ ehˉ awˬ hk'aw lo suh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui g'a tuˬ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui aꞈ dawˇ sha la piˇ ve ce. Hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon aꞈ pa taw dawˇ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha gu teh taˍ ve cawˬ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui ha lehˬ a k'a g'a te taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ zuhˆ haˉ pehˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ leh 26 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ a suhˉ te leh k'awꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ k'awꞈ g'aw nyi a nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui taˇ tuˬ meh G'uiˬsha geh gaˬ-oˬ laˇ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ meh. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve leh, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ taw hk'a gaˬ cawˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ ma chiˇ maˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ maˇ heˆ. Maˇ keu maˇ hpehꞈ meh, maˇ yuˬ laˬ maˇ hpehꞈ meh k'oˆ ve maˇ heˆ. Nyi ma cawˬ ve hk'e te meh. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ caˇ leh Liꞈ hpu henˇ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a mvuh hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh le, ngaˬ hui geh mvuhˇ haw hk'oˆ te leh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a ga chi aꞈ k'ai taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh, bon lawˬ yanˇ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meuˍ liꞈ naˍ baˬ 299 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 299 maˬ. Nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ ngaˬ hui chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a taˉ peuˬ htaˇ, bon yehˬ hk'aw te leh tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 299 maˬ mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaˇ pu hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Chehˇ ve